Hola amigos de Conocimiento Simple, te saluda tu amigo Joe. En continuidad al video anterior, este día vamos a empezar a conocer las partes de la lavadora. Aquí tenemos el timer, que es como un reloj que tiene varios contactos que controla, valga la redundancia, los ciclos, y el motor gira y empieza una serie de contactos a hacer contacto, y de esa forma él hace todo el proceso de lavado. Consta de un timer, dependiendo del modelo. Este es el ajuste de temperatura del agua y este es el ajuste de low side, que es el nivel de agua. Este consta de la compuerta y este es el agitador, que normalmente tienen que tener en cuenta que el agitador para el lado derecho tiene que girar libre y para el lado izquierdo tiene que haber una tracción, o sea, tiene que detenerse. En este video solo es para conocerlo. Eventualmente estaré enseñando cómo cambiar las piezas internas del agitador cuando te gira para los dos lados y no te frega la ropa, no lava bien. Aprenderemos a desarmarla. Voy a quitar la transmisión para cambiar los coupling, las uñas, y en estos videos posteriores vas a aprender a hacer absolutamente todo. Te espero en el próximo video. Si te gusta mi contenido, dale like y comparte, porque eso me ayuda a llegar a más gente. Y tienes que seguirme para la comunidad crecer. Muchas gracias.